Hola chicos y chicas, ¿cómo están? Espero que se encuentren muy bien. Yo acá saludándolos y queriendo compartir esta gran receta con ustedes. Ahorita yo ando un poco de gripa y tos y me voy a hacer esta receta casera que funciona al 100. Acá tengo hojitas de orégano, una taza de leche y tengo hirviendo rajas de canela con un poco de agua para prepararme esta receta. Esta receta te ayuda mucho cuando andas con tos, con flema, con gripe, con todo lo que tiene que ver con el sistema respiratorio. Y bueno, me la voy a preparar. Acá estoy hirviendo un poco de agua con rajas de canela. Y bueno, vamos a agregar la taza de leche y 3 hojitas de orégano. Como son pequeñas vamos a agregar 3. Si está grande pues le agregan 1 o 2. Yo le pondré 3 y vamos a dejar que se hierva por unos 3 minutitos a fuego lento. Acá ya llevo 1 minuto y bueno, se está hirviendo a fuego lento para que no se suba la leche, ustedes saben, y no se ahume. Bueno, ahí lo tenemos a fuego lento. Vamos a dejarlo un rato más. Ya pasado 3 minutos hirviendo a fuego lento, como les dije, lo apagamos y lo vamos a dejar reposar por unos 5 minutitos a que se enfríe y así poder tomarlo. Ya les muestro. Bueno chicos, dejé que se enfriara por unos 5 minutos y ya lo serví en mi tacita. Está tibio, ni muy caliente ni muy frío. Y bueno, me serví también ahí una hojita de orégano. No se ve, pero ahí está. Y bueno chicos, se la recomiendo esta receta casera. Es súper efectiva. Yo ahorita ando con tos seca y una gripa demasiado fuerte. Entonces se lo pueden tomar por las mañanas y en la tarde. Yo ahorita ya son las 5 de la tarde, entonces yo me voy a tomar esto. Y se pueden tomar otra tacita antes de acostarse para que se duerman bien. Y si tienen problemas respiratorios y todo, se las recomiendo. Es súper efectiva, como les dije, y es con ingredientes fáciles de encontrar. Y bueno, solamente quería compartir esto con ustedes y me despido chicos. Espero que lo hagan en su casita. Bueno, nos vemos hasta el próximo video.